Jucha arktaña uta tuqitxa kunatpunsa quya irnaqaña tuqinxa irnaqirinakaxa jiwapxpachäna sasinwa yatxatañxa qalltapxaraki. 27 quya irnaqiri jiwatanakarusti markanakaparuw purintayxapxaraki. Khunuwa ch'amampi khununtarakitayna, yapuwa ukampirusa ampi uywanakaw wal t'aqhist'apxaraki, qhan qhananxa yapuxa jan askinwa jaqxatasi. Qusqu tuqinwa mä akhamatwa khunuxa khununtarakitayna. La Libertad tuqinxa mayampiw dengue usumpixa jiwxi sasinwa yatiyanipxi. Jichha kutinxa kimsiriki, jan ukax kimsiri usuntataw jiwxarakitayna aka usumpixa. Jallalla sasin arunt'asipxañäni, munat jilat kullakanaka, taqi munasiña chuymampiw aruntanipxaraksma TV Perú, ukakipkaraki Radio Nacional aruskipaña uta tuqinakata. Taqpacha, jukpacha, q'alpacha markawjitanakanwa arunt'atapxarakta jichha qhantatina. Kunjamaruti sapa qhantatixa purt'anipxtxa yatiyawnak apt'asitaxa, ukhamkipkarakiw jichha qhantatinxa purintanipxarakta. Kunayman yatiyawnakaw utjaraki, jallallakïpana sasina, wasitatsa sasipkakiñäni, kunjakisa yatiqir wawanaka wali suma arunt'atapxtaw, mira, wali sumpun yatiqt'apxätaxa yatiqaña uta chiqanakana. Ukampi qallantawxapxañäni jilat kullakanaka, Arequipa sullkasüjitaru jichhaxa purt'apxañäni. Jucha arktaña uta tuqitxa, kunatpunsa yanakiwa uka quya irnaqaña chiqawjitanxa 27 markachirinakaxa quya irnaqirinakaxa jiwxapxatayna sasinwa yatxatañxa qalltapxaraki. Ukchiñkamaxa akiri jiwatanakana wila masinakaparusti qullqimpiwa yanapt'apxaraki jupanakaru imantxapxañapatakixa. Ukakipkarakiw ampi kipka Ministerio de Justicia uka tuqitsa justicia utjañapatakix yanapt'apxaniw sasinwa sapxaraki. Ukhamapuniti yatxatapxañäni. Yanakiwa mina uksa chiqaru purt'apxatayna yatiñataki, kunatsa 27 irnaqirinaka jiwata uñjasipxi. Oscar Vera, jupaxa ministro de Energía y Minas, empresa minera p'iqinchirinakampiwa mathapitayna. Jani walt'äwinaka utjatayna sábado alwa pachana uka yatiñataki. Aski llakitäpxarakta, akham jan aski utjatapata, ukat jichhax yatxatäwinaka aptapisipkarakta, ukat yatxatirinakast uka manqhirus mantapxarakiwa, ukhamat uñakipapxañapataki, kunjamas irnaqapxän ukanak tuqit, ukat qhipa tuqirust mä yatiyäwi apsunipxarakinixa. Arequipa sullka suyutxa morgue uka chiqata jiwatanakana wila masinakaparuwa condolencias ukarakwa churatayna. Jiwatanakaxa suyunakaparuwa apayataxi. Mayiri yatxatäwixa gases tóxicos ukwa samantapxaspana ukatwa jiwapxaspa sasinwa yatiyanixa. Mina chiqaparuwa irnaqaskana, janiwa yatiskiti kunasa jan walt'äwinakaru apaspana. Uka chiqanst lurapxarakiw yatxatañataki, kunatsa akham jan askix utjän ukanak tuqit, kunampis jan phuqaskän, ukat kunjamats akham chhijirux puripxän ukanak tuqit, ukat kuna jan askinakat jikiskän uka tuqitst, kunatix lurañakix ukampist phuqasirakiniw. Jiwatanakana wila masinakapaxa katuqt'apxarakiwa qullqi yanapt'äwi empresa minera uka taypitpachxa. Ukhamarusa Ministerio de Justicia yanapt'äwirakwa churani jupanakatwa arxatani. Ministerio Público jucha arktiri utata Condesuyus chiqanxa llawirt'arakiwa investigación preliminar minería Yanakiwa jupanakaru 27 jiwatanakata. Jichhaxa Puno sullka suyuru purint'apxañäni, pusi markachirinakaw jiwxapxarakitayna. Kipka Solitario Tour, qullqichaña uta tuqita, minivan autowa thakita mariqatayna ukatwa chhijiruxa purxarakitayna. Huancaré Vilquechico Cacuña chiqawjitana 14 kilómetrowjitanwa aka auto chhijixa utjawarakitayna. Ángel Arturo Cayo Mamani, Verónica Lizárraga Tito, Soledad Mamani, ukampirusa Maritza Justo Ingalla, jupanakawa jiwxapxarakitayna. Jichhasti, Huancané marka, Julio Aldazábal Hospital Qullaña uta morgue chiqanwa akiri jiwatanakaxa jaqhatasipxaraki. Sintwa awtuxa t'ijusapänaxa, ukatwa chijiruxa purisapäna sasinwa yatxatapxarakitayna. Jichhasti Huancayo markaru purt'apxañäni, akiri tuqinxa policía pallapallanakasti machacharuwa katuntapxarakitayna. Mä secundaria yatiqaña uta anqachi qawjitanakan jan askirakwa lurarakitayna. Kawkchhapi yatiqaña utaruti q'axuta waqitunakaxa kipka mantaña pachana mantasipkixa yatiqañ utaruxa, ukampirusa mistusipkixa yatiqañ utapatxa, uka pachanwa aka jaqixa wisxataw uka tuqiruxa purintatayna sasinwa sapxarakisa. Akiri yatiqaña uta director p'iqt'iriwa ch'atantataynax uka jaqixa jiwakwa uka anqachi qawjitanakanxa sarnaqixa sasina. Ukatwa policía pallapallanakasti katjapxarakitaynawa. Jichhaxa La Libertad sullka suyu chiqaru purintapxañäni. Akiri tuqinxa Aníbal Morillo, gerente regional de salud p'iqt'iristi, mä markachiriw dengue usumpixa jiwxatayna sasinwa yatiyaniraki, akirimpixa kimsirïxiw, 45 maraniwa. Juparuxa Belén Hospital Qullaña utanwa qullasipkataynax, ukat jichhaxa jiwxapuniwa. K'umar jakañataki p'iqt'irinakasti yaqha 2800 maraniw jupas aka usumpixa jiwxarakiw. Trujillo provincia chiqataw, uka tuqinwa jilxa aka usuxa t'uqintaraki. Qhan qhananxa La Esperanza sullka markawjitanxa sinti alluxaniw aka usumpix usuntapxi sasinwa yatiyanipxaraki. Yatiyawinakampi sarantasipkakiñäni munat jilat kullakanaka, Senami uta tuqitxa ampi jan askinakakiw utjanisiwa, DANA, ukasti Perú marka sunipatxa taypi chiqawjitana ukampirus aynacha chiqawjitanakanwa jutiri urunakanxa walpunwa t'aqhist'ayaspa sasinwa yatiyanipxixa. Kunapunisa DANA ukasti yatxatapxañäni. Taypi markawjanakana uka kikparaki qullasuyujanakana, pachasti mayjt'asphaw sapxarakiwa, David ukham sutiniwa akiri pacha mayjt'äwixa, kunjämati thayawa sinti jithaqarakispha, ukat ukarusti DANA ukhamas uñt'apxarakiwa. Thayast sinti ch'amampiw sarxatarakispa. Ukatst akiri thayanakast utjarakiniw taypi sunipatxa chiqaxana, uka kikparaki qullasuyuxans. Senami uka taypitsti yatiyanirakiwa, uka chiqanakansti chhijchhi, khunu uka kikparaki jalluwa purintarakispa, sapxañäni La Libertad, Huánuco, Pasco, Junín, Apurímac, Ayacucho, uka kikparaki Puno sullkasuyunakana. Akhama pacha mayjt'äwinakasti utjasphaw sapxarakiwa, 10 urutha, 13 urunaka, jichha llamayu phaxsina. COEN uka taypitsti yatiyanirakiwa, Cusco sullkasuyuna khunu purintäwitsti, 90 markanaka uka kikparaki 22, jisk'a markanakasti sinti jan askinwa uñjasipxarakïna, kunjämati pusi utanakawa jalaqtarakitayna, uka kikparaki pastunakasti q'ala imxatatäxarakïnwa, ukatsa ch'uqi yapunaka, trigo uka kikparaki cebada ukanakasa, ukham kikparakiwa khununa q'ala atintata uñjasxarakïna. Taqpachatsti ña 750 hectáreas ukha yapu luratanakasti jan askiruwa purxarakïna, uka kikparaki 3700 uywanakasti ukham kikparakiwa jan askin uñjasirakïna. Jichhasti Midagri uka taypitsti uñakipasipkarakiwa akham jan askinaka utjatapatxa, abono foliar, jan ukaxa biofertilizante líquido ukanakampi yanapt'añataki. Qusqu tuqinxa khunuw khununtataynax munat jilat kullakanaka. Ukatxa aka tuqinxa 750 hectárea ukhama yapunakaw jan askin jaqhatasiraki, ukampirus ña 4000 ukhama uywanakaw wal t'aqhist'apxix sasinwa yatiyanipxixa, ukhamapuniti akankiw uka yatiyawixa. Cusco sullka suyunxa khunuwa wali khununtatayna, jan walt'äwinakaru puriyatayna yapunaka uywanakaru, 12 distritos uksa chiqanakana. Parlasipkaraktan 750 hectáreas, ña ukhanakaw yapunakast jan askinkxarakïnxa. Ukat uywanakats parlasipkaraktan 3700 ukha uywanak akiri khunump jan askinkatanakax. Midagri uka taypitpachxa amuyt'apxarakiwa, mara t'aqa phaxsinxa 10000 pampana irnaqirinakatakiwa yanapt'äwi churapxani, jupanaka yapucht'asipkañapataki. Ministerio uka taypits 80% ukhampiw yanapt'añaparakix akham jan askinakat, ukhamätapats khititix uka chiqan irnaq, jupanakas akiri seguro ukhampis juk'ampikiw iraqarakinixa, ukhamätapats sapxaraksnaw taqpachats kimsari chikatjamakiw jupax phuqacharakinixa, ukanakampis sapa hectáreat qawqha jan askirutix purkän ukanakas khuspachäw aptxarakinixa. César Quispe, Agrobanco p'iqinchiri, créditos ukaxa jani sinti manusipxañapataki ukatakiwa. Pampanxa yapucht'asipkañapakiwa, sasinwa arst'anixa. Qullqi mayt'äwinakats qullqix churarakiw 10 hectáreas ukhatjama, ukats 15 UIT ukha qullqikiw churarakixa, ukast ña 72 soles qullqirakiw, ukat jani jilampix churxarakit, ukhaki akiri Agrobanco uka taypit qullqix mayt'arakixa. Agromujer uka wakichäwixa wali wakisiriwa, yanapt'arakiwa pampana irnaqiri warminakaru. Maynitix panichatächi ukapachanst janiw chachapana rixuntayipax mayiskarakit, aka chiqanst thaqhapxarak warmikik ayllu chiqawjanakat sartapxañapatak, kunjamatix chachanakapast janiw akiri mayt'äwirux mantañax munapkarakit, ukhamätapatst uta chiqana sartañatakis janiw khuspachax atipkarakit, walja chachanakax janiw rixuntañax munapkarakit akiri crédito qullqi mayt'asiñatakix. Agrobanco uka taypitpacha qullqi apst'añatakixa jumanakaxa jak'acht'apxasmawa 106 bancos Pirwa suyusana. Ukanxa mayt'apxaraktamwa, qhawqha uraqinipxtasa, kuna uywanaksa uywasipxta, qullqi churañataki. Instituto Nacional de Defensa Civil uka tuqitxa 40 puertos, Lara maquta chiqaru mantañawjitanaka, mistuñawjitanakanwa ampi jist'antata ukarunakanxa jaqhatasixa uxiwa sartuta sasinwa yatiyanipxaraki. Akanki uka yatiyäwi. Instituto Nacional de Defensa Civil yatiyanirakiwa, uxixa wali ch'amampi juti ukatwa 40 puertos litoral taypi uraqinakana, ukhamarusa suni aynacha uraqinakanxa llawintatawa uñjasi. Aka jan walt'äwinakaxa sarantaskakiniwa, 13 urunaka llamayu phaxsin, ukhamwa yatt'ayanixa Oceanográfico, Dirección de Hidrografía, ukhamarusa Navegación de la Marina de Guerra del Perú. Litoral taypi chiqanakanxa utjarakiwa puertos Pacasmayo, Malabrigo, Salaverristi, Chimbote, ukhamarusa Casma, Las Caletas, Cherrepe, Magdalena de Cao, Huanchaco, Guadalupito, Santa, Coishco, Los Chimos, Tortuga y Gramita, ukhamarusa el Muelle Artesanal Terminal Pesquero Salaverry, Muelle Portuario Chimbote chiqanakana, ukanakawa llawintata uñjasi. Masanxa suni aynacha chiqanakanxa utjarakiwa Caletas Nazca, Sawa, Tanaca, Chala, Puerto Viejo, Morro Sama, Punta Picata, los puertos San Nicolás y San Juan, Terminal Portuario Tisur, Terminal Fiscal Ilo, ukhamarusa el Muelle Artesanal Ilo, uksa chiqanakanwa llawintata uñjasipxaraki. INDECI uka taypitpachxa sarakiwa, janiwa chawlla katurixa sarapxañamakiti, embarcaciones ukaxa janiwa laramankañapakiti, flotas ukanakaxa uraqinakaruwa apsupxañama, uxixa jan walt'äwinakaruwa apaspa sasinwa iwxasinixa. INDECI ukaxa sumarakwa uñakipt'araki, sullka suyunaka khitinakasa uñjasipxi laram quta latunakana, p'iqinchirinakaru, markachirinakaru, kunaymana yatiyañataki. Perú markanxa corrupción ukax wali t'uqintataw, janis chhaqtuyañ munapkasp ukhamaw, ukhamjamaw, qhan qhananxa sasinwa kuskachay uka tuqitxa saripxaraki. Jupanakaxa, aka Perú markatxa corrupción ukxa apsuñxa munapxapuniw, chhaqtuyañxa munapxapuniw. Suma sarnaqawinak utjañapatakiw, t'aqhisiwinak jan utjañapatakix ukanakax lurt'añax wakisipuniw sasinwa sapxaraki, ukhamapuniti yatxatapxañäni. Corrupción ukax taqi kunanakana, nivelanakana sapxañän, jiwasan utjawinakasan, q'ala t'uqintatawa. Ministerio Público uka tuqitpachax yatiyanirakïn, mimaranx, chinuq phaxsit taypisat phaxskamax, 1540 markachirinakax, corrupcionata ch'atantatapxäna sas, policía pallapallanak, alcal irpirinak, sullka suyuwjitanakata p'iqinchirinak ukats, yaqhap irnaqirinakas, jupanakaw ch'atantatapxäna. Eduardo Herrera Velarde jupax, Asociación Anticorrupción Kuskachay chiqawjitata director p'iqinchirix, Diálogo Abierto programa wakichaw tuqin arst'anirakïn, Perú suyusan, corrupcionas niyas kunakispas jall ukham uñt'atawa sas. Perú markachirinakaxa aynacht'atäxapxaspasa, ukhamjam nayax amuytxa. Janiw akx khitis mayjt'aykanitix, ukhamax qhanilla, ukhamarjamakiw sarnaqxapxsnax sasinall sapxix. Corrupcionax jach'a p'iqañuta taypiw jitanakan, janiw ukan mayakïkit jan ukax, kipka markachirinakansa utjarakiw sawsanïnax. Herrera jupax qhanañcht'anïnax, waljaninakatakix corrupcionax mä yanapt'äwiwa sasina. Aka suyunxa corruptoñax waljamaspas ukhamjamall, kawkchhapi jaqinakati kamachinak yäqañ phuqhayañ munapxtanxa, ipinakjamäxapxtanall, aynacht'at jan kunanjama ukhamäxapxtanall. Ukhamkipkaraki política tuqina corrupcionax janiw jan askïkit, mä jan chiqap luräwit jan askipaw sawsanirakïn. Campaña wakichäwinakar ukampirusa partidos políticos ukanakar qullqi churäwill jan askïkitix, qhatuskapunill ukax, aljañ alaña, políticax ukhamall, p'iqinchäwi tuqitxa janipiniw kuna suma amuyuwis utjkitix. Corrupción aynacht'añatakix kunjamas yaqhap suyuw jitanakan amtatanakarjamax yäqt'asïnax, kimsa amtatanakpï uñt'ayanirakïnax. Akir amtatanakatix yäqt'apsnax, qhip qhip maranakatakix, 20 jan ukax 30 maranakanx corrupcionas aynacht'ataspawa. Jichhaxa Loreto, sullka suyu chiqaru purintapxañäni. Ministerio de Cultura uka tuqitxa, Lobo Santarrosino ayllu chiqaw jitanwa, payiri puesto de control utt'ayarakitayna. Tapiche Yavarí, uka chiqaw jita suma uñjañatakiw. Ukampirus kuna jan askinakach uka chiqaw jitanakanxa utjaspaxa, ukarak uñjañatakiw, akxa utanuqt'ayapxarakitayna. Ukampirusa, Matsés, Remo, Marubo, ukakipkaraki, yaqha markachirinakasa jaya chiqaw jitanakan utjasipxix, jupanakataki seguridad utjañapatakiwa yaticht'apxarakini uka tuqiw jitanakanxa. Sierra, ukampirusa selva exportadora Midagri tuqitxa, Plan Flete Perú Rural, uk utjpana ampi kipka Brasil suyuru achunak apt'ayañatakix sasinwa amuyt'apxaraki. Kunjamapunis akiri yatiyäwisti akankiwa. Institución Sierra y Selva Exportadora ukasti Ministerio de Desarrollo Agrario y Riego uka taypiru qillqantatarakiwa. Uka taypitsti qhanañchapxarakiwa mä Plan Flete Perú Rural uka taypit irnaqañataki. Ukasti embajador Brasil uka chiqaru luqañ munapxaraki aka Perú suyutha, Sergio Franca, uka kikparaki Asociación Comercial de Agricultores ACRE uka qamirinakaru, ukhamatha jisk'a yapumpi irnaqirinaka, khaysa Qullasuyuxana, ayllunakatha, akiri jach'a qhatunakaru aljapxañapataki. Ukatsti akir amtäwitsti qhanañchapxarakiwa, aljañanaka, awtut apañatakisti nayraqat phaxsina, janiwa qullqisti mayipkarakiniti, ukhama, inakiwa, Brasil suyuru, jach'a qhatunakawjarusti puriyapxarakini. Aljañanak tuqitha yatxatäwinakasti utjarakiwa, Brasil suyutsti Perú suyuru mä marana, uraqramasti 1500 camionanakawa puriyanipxarakitayna. Ukhamatha akir amtäwinakampisti 800, ukatsa 1000, jisk'a yapumpi irnaqirinakarusti askiwa yanapt'arakispa. Ukhamatha Brasil suyurusti khusakiwa puriyapxarakispa aljañataki. Chiqpachansti Acre uka kikparaki Rondônia uka taypinakatwa puriyapxarakispaxa. Sierra y Selva Exportadora uka taypitsti askiwa irnaqaraki, ukhamatha wila masinaka, jisk'a yapumpi irnaqirinaka, aski khusa, aljañanakampi sartapxañapataki, jupanakasti yapuwjanakanwa irnaqapxaraki ayllu chiqawjanakatha, ukawjanakatsti, jupanakasti askiwa qullqimpi sartapxarakispa. Pasco tuqiru jichhaxa purintapxañäni, Chuymani jaqi masinakasasa, jan uka jaqi masinakasasti, Pensión 65 yanapt'äwimpiwa, nayra maranakasti kunjamsa chhalapxiritaynaxa, ukwa sitat kutjtayapxañäni, chhalapxarakiñän sasinwa irnaqasipkaraki, kunjamapunisa yatxatapxañäni. Nayra apnaqäwinaka uka kikparaki sarnaqäwinakasti khusa yatiyäwinakanirakiwa. Ukhamawa San Francisco de Asís, jisk'a markatha, jilïr jaqinakasti uñjayapxaraki, Yarusyakan uka chiqawjatha Pasco sullka suyutha, jupanakasti chhala uka amtapxaraki, Kunjamati nayra maranakansti ukhamanakampiwa alakipapxarakirïna. Jichhasti uka lurt'äwinakasti chhaqxarakiwa qullqimpi alasiñaw utjatapatha. Akhamanakasti lurt'apxarakiwa, kunjamati Pensión 65 uka kikparaki municipalidad uka taypinakatwa yanapt'apxaraki, ukhamatha 16 alakipäwinakana uka kikparaki chhalanakana chikanchasipxañapataki, ukatsa jichha kutinpuniwa jach'a mathapïwisti lurt'apxaraki alakipañ tuqitha uka kikparaki chhalan tuqitha Pasco ukats Junín sullka suyunakana jichha 2023 marana. Ukasti Túpac Amaru jach'a p'iqu anataña uyu manqhanwa lurapxarakïna. Akir wakichäwinsti chikanchasipxarakïnwa uka chiqana markachirinaka, uka kikparaki 80 jilïr jaqinaka, jupanakasti Pensión 65 uka wakichäw taypinkapxarakiwa. Ukatsa Ministerio de Desarrollo e Inclusión Social uka taypitwa jupanakarusti ch'amancharaki. Uka chiqawjanwa mathapt'asipxarakïna, ukhamatha kunanakat aljapkäna, ukat chhalakipapkäna, ukanak churañataki. Ukasti 27 uru qasaw phaxsinwa lurapxarakïna plataforma virtual uka taypitha Tayta Negocios. Ukasti COVID-19 ñanqhus utjkäna, uka pachanwa uñstarakïna. Akiri trueque chhala lurañansti 200 kunaymana achunaka puqutanakawa alakipapxarakïna Ch'umuraqixatha uka kikparaki suni patxa chiqaxatha, ukanakasti ch'uqi, ch'arki, ñuqñutika, maka, tunqu, ch'uñu, jawasa, cereales, isinaka ukat yaqhanakampi, ukham kikparaki misk'i, chifles, chocolate, plátanos, café, naranja, uka kikparaki yuca, uka manq'añanaka. Akirixa wali khusa yatiyäwiw Arequipa tuqiru jichhaxa purintapxañäni. Pisi achuyirinakaxa palta Europa ukampirusa Estados Unidos tuqinakaru apt'ayapxaraki. Kunjamapunis akiri yatiyäwisti yatxatapxañäni. Maynit maynikamax yanapt'asisa, anqaxat qhatunakanpi palt wal aljantapxani. Arequipa sullka suyuwjitan, Tapay localidad chiqawjitata ukhamarak, empresa minera Qhuya Utata irnaqirinakax, mä programa productivo sartuyasipkix, palta jas ukats palta fuerte achunakata yapu yapuchirinakapiw wal yanapt'atasipkix, jupanakax Europa ukats Estados Unidos suyuwjitanakarupiw wal aljantapxanix, jichhax jupanakax suyt'asipkix mayninakaru yaticht'añataki. Nanakasti yaqhanakaru yaticht'apxirikta sasin amuyapxta. Nayax yamakisa yaqha irnaqir masinakaruxa yatichañakapuniw. Yapu yapuchirinakax paltat 15 toneladanaka apt'ayañatakiw wakichasisipkix, khuspach achuqt'ayatata yatiqt'añas wakisiw. Qhuya Utata ukats Tapay localidad chiqawjitata suma chiqawjitanpi jallakjamas achuqt'ayapxix. Valle del Colca chiqawjitankiw, jall uka chiqawjitanpi Tambopata Qhuya Utas irnaqix, Compañía de Minas Buenaventura jall uka taypiwjitat. Ukhamaraki Qhuya Utata yanapt'awitatx, paltat yapu yapuchirinakax apoyo técnicompi ukats logísticompiw yaticht'atapxarakïn. Palta achuqt'ayatatx jichha marampix phisqa maranakaxiw. Akir proyectompix 20 jila wila masinakaw yanapt'atapxarakix. Jupanakasti wali khus yanapt'apxitux, kunjams quraña, qullanakampis wanumpis kunjamapunis ucht'aña, apthapinkamaw yanapt'apxitux. Yapu yapuchirinakax khusa achuqt'ayatanakapat jupanakatakis qullqi jalaqäwis utjiw. Muxsa puqutanakas achuqt'ayapxarakiw San Juan de Chuccho, Puquio, Malata, Qusñirwa, Belén, Paclla, Toruña ukats Llatica centros poblados chiqawjitanakat. Jupanakax Programa de Desarrollo Productivo y Articulación Comercial uka tuqit asesorianakxata yaticht'atapxarakiw. Akirix Tambopata Qhuya Utat, Innova Rural ukats Caritas Perú jupanakampi chikancht'asita ch'amancht'apxix. Proaventura jupanakaru pay suma sasin sapxtx, aka tuqinx wali khus yanapt'apxitux aljañatak apayañatakis, jupanakaw qullqichañ utanak thaqhapxix. Jichhax jupanakax amuykipt'asipkix proyectompix muxsa puqutanakas k'atampi achuqt'ayañatak, ukhamarak k'uwisunaks uywantañataki. Q'alpach lurt'atanakapax SENASA uka tuqita uñakipt'ataskarakiwa. Jichhaxa murat jilat kullakanaka, Puno sullka suyu chiqaru purintapxañäni, Juli tuqinxa q'arapulis jan ukaxa quena quenas tuqapani sumwa thuqt'añ jayatipxaraki, kunjamapunisa uñt'apxañäni. Arapulis Quenaquena nayra yatichäwi thuquwiwa. Thuqt'asirakiwa yupaychañataki Señor de Exaltación urqu fiesta, 14 urunaka sata phaxsina Juli markana. Thuqt'asirakiwa mayri sata qalltu phaxsinakanwa, janiwa yatiskiti khawkha maranakatpachsa thuqusi ukxa. Nayra aymara jaqixa Valle de los Yungas, Bolivia, ukaruwa apiritayna achunaka, turksuniñatak yaqha manq'añanakampi. Ukatxa alt'asiniwarakïnawa jawar lip'ich isipataki. Q'arapuli thuqurixa tigrillo katjiri uñt'atawa. Sutipaxa jutarakiwa pä aymar aruta, q'ara ukhamaraki jiwra pulata. Aka thuquwinxa pä jaqiwa wali suma thuqt'apxi. K'usillu supanakaxa jaqinakaruxa inakiwa laruyi. Ukhamaraki yungueño jupaxa Yungas markata jaqiwa. Quenaquena thuqt'irixa ucht'asirakiwa mä jach'akapa, ukaxa lurt'atawa tigrillo lip'ichita, ucht'asirakiwa mä ch'ullu, ukaxa jark'aqt'arakiwa jach'a ñik'utapa, ukaruxa uchxatt'asirakiwa mä sumiru phuyunakampi k'achacht'ata. Warminakaxa isthapt'asipxarakiwa iksinakampi jupanakana lurt'ata. Thuqt'apxarakiwa mä amparanxa mä jisk'a k'usillu, mayni amparanxa mä quena ayxart'ata. Aka thuquwixa uñt'atarakiwa Patrimonio Cultural de la Nación, 8 urunaka saraqkipana llamayu phaxsinxa 2017 maranakanwa. Reino Lupacana nayra thuquwipawa sasina amuyt'atawa. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni munat jilat kullakanaka, akiri yatiyäwixa wali khusapuniwa. Kunjämati Morenada, Rey Moreno, ukampirusa Rey Caporal thuqunakaxa, wali sum jichhaxa, Patrimonio Cultural de la Nación ukhamaxpana sasinwa amtawapxirïtaynax. Ukatwa jichhaxa Plaza Bolívar, kamachi lup'iña uta tuqinsti, payiri mara phuqhantawa, uruqt'ayapxarakitayna. José William Zapata kamachi lup'iña utan p'iqt'iripa, ukakipkarakiwa Leslie Urteaga, ministra de Cultura p'iqt'irimpiwa, ukampirusa thuqt'irinak, Puno tuqit thuqt'irinaka markachirinakampiwa, aka tuqinxa uruqt'ayapxarakitayna. Morenada Bellavista, Orcapata, Azoguini, ukakipkaraki yaqha qutunakampitwa ukanxa jakxatt'asipxarakïna. Ukampirusa Comisión de Cultura ukakipkaraki Patrimonio Cultural jupanakaw kamachi lup'iña utatxa jupanakaru jallallt'apxäna, ukampirusa wali khuswa yäqt'apxarakïna. Akiriwa mayniri yatiyäwixa munat jilat kullakanaka, Ministerio de Cultura, uka tuqitxa, kipka Prendimiento de Cristo ukaxa, wali khusaw, wali sumaw, ukatwa Patrimonio Cultural de la Nación ukhamaxpana sasinwa amtapxarakitayna. Akiristi Biblia pankatarakiwa. Kipka Jesucristo juparuxa kunapachanti soldado pallapallanakaxa katuntawapxataynaxa, ukaru suma amuyt'at lurt'ataw sasinwa sapxaraki. Ukampirusa, Policía Nacional uka tuqitxa, División de Investigación de Robos uka jawq'asiwinakata yatxatirinakax jupanakaw aparxapxarakitayna sasin sasapxarakiw. Ayacucho, sullka suyu chiqatarakiwa. Uka yatiyäwimpiw tukt'ayatäxixa jiwasanaka wakichäwi jichhakucha Clodomiro Landeo juparu katuqapxañäni. Wayqicha Clodomiro, imaynalla? Kusallam, Apunchiskunam yanapawanchis, jalilla kakunanchispaq, wayqi. Kallpachawanchis, ¿sí? Nis. Ajá. Saqipusayki, achkatachu willakuykunat q'ipiykamunki. Sapa p'unchay jina. Sapa p'unchay jina. Willakuykuna qhipirisqa chayarqamuni. Allipuni. Hinaptinqa ñuqaña llankharisaq. Ñuqawanqa tupananchiskama, jakisiñkama. Allinlla kakunki. Qampis, wawqi Clodomiro.